tervist , kindlasti tahate teada , et miks Märt ei ole kuu aega ühtegi videot teinud , põhjus oli selles , et ma olin , mul oli hästi palju tööd ja siis ma jäin haigeks samal ajal . ja siis üsna keeruline on nagu produtseerida siis . aga noh , olgem ausad , ega siin lähiajal ei ole mingisuguseid nõdra meelseid asju nagu öeldud nüüd ja siis nagu otseselt ei olnud nagu tung , oota mis see siis see nüüd on siin , see mina küll tahan , et siit puldist kõlaks ähvardus . mina tahan , et kohtunikud Virgo Saaremets , Saarmets , Maret Altnurme ja Kaire Pikamäe pead veereks . ma nagu ei saa päris täpselt aru , kas , et kas Martin on kuidagi läinud liiga julgeks või on ta reaalselt lollakas . no ma mõtlen seda nüüd, nagu meditsiinilises mõttes lollakad , no ma tõesti , ma ei tea . see on minu arust üldse kummaline , et tegelikult EKRE on sellise sügava hirmu ees , et meile tulevad siia mingisugused islamistid , eks ole . siis nad vägistavad meie naisi ja siis nad hakkavad meil kohe päris kindlasti raiuma päid maha , täiesti raudselt . ja nüüd on nagu see hetk käes , kus Martin tahab ise päid veeretada hästi, . hästi-hästi-hästi kummaline . aga ma leian , et see ongi nagu kuidagi üldiselt meie inimkonna , tsivilisatsiooni üks kõige suuremaid probleeme . et igasugune sõim , igasugune kritiseerimine ja nii edasi , see on nõme ja see on täiesti lubamatu , välja arvatud siis , kui seda teeme meie . et nagu siis on kõik korrektne . nagu parempoolsed ei tohi möliseda vasakpoolsete arvates ja vasakpoolsed ei tohi möliseda parempoolsete arvates ja see on noh , see on see ratas , kus kohas me nüüd siin tõejärgsel ajastul tegelikult veereme , tore , tore , teil cancer . ja nüüd enne seda , kui keegi hakkab rääkima seda , et Martin Helme , et see , mida ta ütles , et . et oh , kuule , Märt , ta ei mõelnud seda otseselt , on ju . siis olge head inimesed , eks ole , tõmmake endal pea ühest kohast välja . ja palun katsuge aru saada sellest , et peamine rõhk on ikkagi sellel , kuidas . Martin Helme ennast tegelikult väljendas . mina küll tahan , et siit puldist kõlaks ähvardus . mina tahan , et kohtunike Virgo Saarmetsa , Maret Altnurme ja Kaire Pikamee pead veereksid . see on nagu päris räige , sellepärast et see on täiesti reaalne tapmisähvardus . mina küll tahan . et siit puldist kõlaks ähvardus mina tahan , et kõlaks ähvardus , mina tahan , et kohtunike pead veeriksid . nüüd siinkohal on tegelikult meil väga tugev paralleel Kaur Kenderi kohtuasjaga . kes veel ei tea , siis Kaur Kenderit süüdistatakse lapsporno tootmises läbi kirjakunsti põhimõtteliselt . nüüd täpselt sama loogika kohaselt . Martin Helme tegi absoluutse tapmisähvarduse ja ta tegi seda läbi kõnekunsti et äh, mina leian , et kui Kender käib praegu kohut , siis peaks tegelikult Martin Helme tegema sedasama , aga tegelikult ma ütlen täiesti ausalt . Kaur Kender on nagu kõvem mees , nagu parem inimene , sellepärast et Kaur Kender oma Untitled Twelve'is ei nimeta nimesid . aga Martin Helme nimetab kolm nime , kelle pead peaksid veerema . noh , lihtsalt väike mõte , noh et lihtsalt väike mõte , sest ei saa olla niimoodi , et mingid tädid tulevad kokku ja võtavad lihtsalt kätte ja teevad ümber Eesti seadusi . noh , kui sa siin mingit tädisid pead nagu mainima , ma ei , ma ei saa aru , kas sa üritad viidata sellele , et naised on saamatud või on see vihje sellele , et Virgo Saarmets on ka saamatu tädi ? vot Martin , äkki sa oled niisugune äh, musumees , äkki sa kirjutad mulle , et mis sa selle saustiga nagu tegelikult öelda tahtsid ? hästi tore oleks . nüüd loomulikult äh, kaasnes kogu selle väljaütlemisega selline suurem furoor , sellepärast et tegelikult olgem ausad , väga raske on vait olla , kui keegi viskab sitta ventilaatorisse , kui see töötab . riigikohtu endine esimees Uno Lõhmus leiab , et tegu on ründega õigusriigi põhimõttele ja president Kersti Kaljulaid toonitab võimude lahususe põhimõtet . nüüd Mart Helme leiab aga seda , et kui kohtunikud tungivad parlamendi töömaale , on parlamendiliikmetel kohustus nad korrale kutsuda . nüüd Mart , sa ikka saad aru äkki , et antud juhul kohus tegeleb reaalselt parlamendi tegemata tööga ? et parlamendi kuradi nisanepud ei ole siiamaani vastu võtnud kooseluseaduse rakendusakte ja kohus siis nüüd tegeleb sellega justkui nagu ise , kuna teist võimalust lihtsalt ei ole . mingisugune kuradi seisukoht on ju vaja võtta või ei vä ? Mart , saad aru ? ilmselt ei saa , eks ? ja üldse nüüd väike niisugune kõrvalepõige , et kas teie meelest ei ole natukene naljakas see , kuidas töötab see Martin Helme ja Mart Helme tandem ? minu arust on see tegelikult väga naljakas . see näeb välja umbes selline , et issi , ma oleks veits putse jälle , aita pöös . kohe aitan , pojake , kohe kaitsen sind liberastide eest . poeg keerab sita kokku ja isa kutsutakse kooli . Helmed . või siis äh, mängides väikest sõnamängu , need on need moodsad lumehelmed . nüüd lõpetuseks loen ma ette Allar Jõksi kommentaari mis minu arust tõmbab kogu EKRE retoorikale absoluutselt täielikult vee peale seoses selle furooriga . ja Allar Jõks ütles nii , euroopaliku kultuuri osaks on nii õigus toetada kui ka õigus olla vastu samasooliste kooselu registreerimisele kui aga Riigikogu on kooseluseaduse vastu võtnud , see on jõustunud , kuid Riigikogu tegevusetuse tõttu puuduvad rakendusaktid , siis peab kohus põhiseadusest tulenevalt põhiõiguste kaitse tagama . teinekord õiguslünga ületamise teel . mina tahan , et EKRE fraktsiooni esimehe suust veereksid sõnad ma vabandan . üldiselt võiks minu arust Martin lihtsalt vähem mund olla , sellest oleks nagu piisaks . aga noh , eks see ole ilmselt keeruline , kui noh , ma ei tea , ma ei taha öelda , et see on lastetoa küsimus , ma arvan , et see on midagi muud . aga noh , mis seal ikka , likeid , dislikeid vastavalt sellele , kuidas te ennast hetkel tunnete seoses minu videoga , mitte see , et said kodus panniga pähe , nüüd oled kuri või oled , ma ei tea , noh . ühesõnaga , kohtume järgmine kord , tšau , ma üritan mitte kuu aega oodata järgmise videoga . Sorry , eks ole , ei ole vaja mulle saata kirju . Märt , kas sa oled elus või ? kohtume järgmine kord , tšau .